Sana dair ne yaşamışsam pişman değilim. Şehirler arası trenlerde, bilmediğim ikametlere giden yolda, sabahtan doğan bir gülümsemeyle göz göze geldik. Aradan yıllar geçmesine rağmen yine bir tesadüf, aynı şehirde, aynı gülümsemeyle, aynı yolda karşımda gördüm onu. Hala aynı gülümseme. Kim bu? Adını bile bilmiyorum. Yüreğime girercesine keskin bakışları. Yoksa o sen misin büyük tesadüflerin kadını? Durgun bakışlarıyla giderken yanımdan duracak gibiydi. Belki ilk soracağı derin dalgınlığım olacaktı. Ama ben oralı bile olmadım. Daha sonra çok merak ettim. Adresimi nereden buldu bu kadın? İhbar mı edildim? Yoksa ben mi bilmediğim sevda karargahlarına teslim oluyordum? Sanki bu bir günah boynumda. Bütün suçları ben işlemişim güya. Yine askıya aldı beni sabah sabah. Bu ilk sorgu değil. Galiba yitirdim bir şeyleri. Sonra meçhul mektuplar alıyordum. Her zarftan çıkan bir başka sevda, bir başka endişe, bir başka Cizre fotoğrafları, Menvezin geçiyordu. Her başlangıcın başında korkulara ilerliyordu zaman. Sanki bir botan sevdasıydı. Her yol başında ve her yol ayrımında kalıyordum. Onu çok aradım çare bilmez yollarda. Yağmur yağardı, ıslanırdım gülüşleriyle. Ardında yoklukların en yakışıklı adamıydım. Adına yabancı, sesine uzak mı demeliydim yoksa? Kaldığı evin ışığı belli bir saatten sonra sönerdi. Tek başına sokağa çıkmayı yasaklıyordu babası. O hiç büyümeyen bir çocuk kaldı evde. Sabahın ilk otobüsüne onun ardına bakıp gülümsemeleri yetmiyordu bana. Korkunç sokakların ihtiyarıydım. Çökmüştüm artık. Bu benim son kaderimdi galiba. Belki de hiçbir tesadüf olmayacaktı bir daha. O olmayacaktı bu şehirde. Ben dingin nehirlerin kıyısında dalgın yürüyüşümle yitirecektim onu. Sonra bir piyanonun tuşlarında arayacaktım yokluğunu. Dizelerin, arkadaşların duvar yazılarındaki adı kadar suskun, Danimarka'nın tam orta göbeğinde donacaktım. Adım gibi biliyordum onu bir daha bulamayacağımı. Ama ne var ki hep bir şeylere aldanıyordum. Nedense yitirilmişliğe bir türlü inanamıyordum. Belki de sınırların olduğu yerde yalnızlığı en çok şimdi anlayacaktım. Bu büyük bir acıydı. Belki de hak etmemiştim. Haberin olsun. Haberin olsun. Ben bütün ömrümü sana giden yolda harcadım. Bu yokluğa hiçbir anlam veremedim oysa. Hiçbir yerde benzeri olmayan bir ayrılıktı bu. Gittiğin yer çok mu uzaktı? Orası Kuzey Kutbu olsa bile razıyım seninle donmaya. Bulutlar bütün gece ağladılar. Yaşlandım artık. Yüzüme hüzün taneleri düştü. İki uzak ülke arasında kaldım. Oysa o çoktan buradan gitmişti. Şimdi onsuzum, onsuzluğun şehrinde. Yürek mi deşiyorum karanlığın altında? Öfke mi ekiyorum bağrımda? Bağıra bağıra, şimdi neredesin diyen o uyuşan ve parçalanan dilim. Yoksa yatıyor musun bilinmeyen bir mezarda?
hangi yaban hastalıktı? Yersiz, zamansız, yüreğine konan. Sen artık yoksun demek. Hani beraber ölecektik seninle? Bu sevda devam edecekti Cizre'de. Yürekler Cudi'de çarpışacaktı. Demek şimdi sen yoksun. Beni bırakmayacaktın yaşlı halinde. Ne var ki hep köşe diplerinde hala aynı bekleyiş. Son kez elinden tutmak isteyecektim. Olmadı. Duvar gibi yıkıldım. Şimdi seni aynı şehirde, aynı trenlerde, aynı otobüslerde görmenin ihtimali mi kaldı? Kalmışsa bir tek şey, ardından gelmektir. Yoksa sensiz Cizre'ye dönecek kadar ne cesaret ne de yüz kaldı bende. Kalmışsa bir tek şey, seni hala seviyor olman. Ve sana dair ne yaşamışsam pişman değilim.